Katittussat ullaaq qulinngunngitsiartoq Hans Egedep oqaluffianut apuupput. Vi har det faktisk godt. Det er nu snart lige om lidt, det hele det begynder at blive spændende. Laila. Uanga pissangaqaanga. Nuann' pilluarnaq. Oqaluffimmeereerunimmi sinnattoriuarsimasartik piviusunngortittussanngorpaat. Nu har jeg en kone snart. Nuliartaaliivippunga. Nuannaaqaanga tulluusimaarlungalu. Taama periarfissaqaratta. Katinneq oqaluttuarisaanermut pingaaruteqarmat tusagassiorfiit tamarmik takkupput. Soorunami aamma ilaquttat. Pilluaqaanga misigissuseq aamma allaruissu. Oqaluffimmullu isiginnaqaat. Palasi suiaaqatigiinnik katititsingaarniartoq aamma pissangavoq. Det er jo vores allesammens første gang, så Pingaammik tamatta misililerparput, nuannaarlutalu pissangavugut. Laila Pinnariattallu qamani oqaluffimmi angerfigeqatigiinnertik filmiliareqqusimanngilaat, tamannalu aamma uagut utaqqiniarsimavarput. Taamaattorli naalagiartuni attortinneq pilluarnerlu amigaataanngivipput, soorunami aamma angerfigeqatigiittunut. Jeg har det rigtig godt. Det er gået godt. Så nu er jeg mere rolig. Nuann' pilluarnaq kiisami. Laila Hinnariattalu 2012-imi naapipput, 2013-imilu assammiortaarlutik. Ukiut pingasut utaqqivugut. Kiisami katippugut. Nuann'. Jamen, det er jo lidt stort, og lige pludselig så, Persuarsiornaqaaq, sinnattorput, kiisami piviusunngorpoq. Ataataasoq aamma oqiliallassimaarpoq. Soorlu akuerisaannatik inooqatigiinnikuugama taava ullumikkut assut pilluarnarpoq. Aamma tamatta eqqaamassagatsigu uagut tamatta kuisimasuusugut qanoq ikkaluarutta innarluuteqaraluarutta allamik aappaqaraluarutta tamatta asanninnermik tunisisussaavugut asaqatigiittussaalluta. Kikkulluunniit imminut asaqatigiissinnaapput, apeqqutaanngilaq arnaqatigiikkaluaruni immaqaluunniit anguteqatigiikkaluaruni, apeqqutaanngilaq asaqatigiinneq naammapput. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen maanna nikorfaqateqarpoq. Nuunu, kinaana nikorfaqatigigit? Aap, tassa uanga imminerlunga attortippunga attortiasigama katittunut. Nikorfaqatigaakka massakkut Ulloriannguaq Andreasen taamatullu Estrella. Estrella, ulloq una qanoruna ilinnut immikkut ittoq? Tassa siullermik pilluaqqorusuppakka katittut. Ullumikkummi ullorsiorpugut. Inuit uatsitut ittut pisinnaatitaaffii allatulli assigiimmik pisinnaatitaaffeqalerpugut. Katissinnaavunga oqaluffimmi, aamma meeravissiartaarsinnaavugut. Kiffaanngissuseqarneq, akuerisaaneq, inuit qanoq ittuugaluarpataluunniit assigiimmik tamatta pisinnaatitaaffeqalerpugut nunatsinni ullumikkuminngaanniit pilluarta. Tassa ilissi aajuna erneerarsi, Ulloriaq Andreas. Ilissinnut una ulloq aamma allaavoq, qanoruna? Tassa aamma katissinnaalerneq taanna kisimiinnginnami. Aamma faanik ukioqarpoq, utaqqisimavarput ulloq manna. Ullaarlu Risompuimut tunniupparput qinnuteqaaterput, qulinut ammarniariartoq, meeravissiartaarinissaanut akuereqqulluta. Qanoq misigisimavit? Pilluaqaanga, ingerlaannaq ullumikkut festerpunga, ima Qanoq taassuarput. Pilluarnarpoq. Pilluaqaanga, pilluaqaanga, pilluaqaanga. Tassa nuliallu katinnikuuvusi oqaluffimmiinngitsoq, siunissami susoqassava? Tassa periarfissaq taanna ammavoq. Periarfissinneqaruma naaggaarnavianngilanga. Aap, tassa Qinngorpuminngaanniit, nuannaartuninngaanniit, aamma uagut studiatsinnut utiinnassuugut.